Rajat Punor Hokte Hose, drugs, Bebohai Sokro, Gulakot, Marnos to Hot, drugs, Bebohai Grapta Kurla Hakim Hose, Hotor Aroki, Tanar Hon Mukorporai, Utarkora Hose, Tilly Lastokar drugs, Tanar Hon Mukot, Rokhaito, Scutorpra, Utarkoramse, drugs, or pistol, 7.65 mm pistol, Hoho, Puntoraja, Hosekuli, Utarkora Hose, Amjit Kadnabo drugs, Bebohai to Grapta Kurla Hakim Zaroki, Logote, Rajat Sitiki Namor, An, Ejon of Putaposa, Atapose, Aroki, Urborebra drugs or Behajorito, Asel, Amjit Khan. Possession of এখন স্কুটি আছে স্কুটিখনৰ পজিশন স্কুটিখনৰ ভিতৰত পাইছিলোঁ তেখেতৰ স্কুটি 125 grams suspected heroin 15 rounds ammunition আছে এটা 7.65 pistol recovered হৈছে বৰ্তমান বৰ্তমান এতিয়া লগে তো আমজাদ খানৰ পজিশন পা পাইছোঁ কিন্তু ইজন মানুহ লগত আছিল তো মানে এতিয়া ইয়াতে আহুতে বজাৰ এখনি লগ পোৱা বুলি কৈছে এখনি ইন্টাৰগেশ্যনৰ পিছতে কওঁ তেখেতৰ নামটো মই তেলকে হেৰি কৰা নাই তেখেতক ইন্টাৰগেশ্যনৰ পিছত আমি Apuni Sayase ND24 Harbus Reshtana Hoy Harbut Tamar Dora